The Sri Lankan elephant is a distinct subspecies of the Asian elephant and is native to Sri Lanka, an island nation off the southern coast of India. Sri Lankan elephants are slightly smaller than their African counterparts but still quite impressive in size. They have distinct features, such as relatively small ears compared to African elephants and a more rounded back. These elephants play a significant cultural and ecological role in Sri Lanka, being revered in local folklore and considered a national treasure. However, like many elephant populations, they face threats from habitat loss, human-elephant conflict, and poaching. Conservation efforts in Sri Lanka aim to protect these elephants and their habitats, ensuring their survival for future generations. Sri Lanka has implemented various conservation initiatives to protect its elephant population and their habitats. These efforts involve a combination of governmental policies, community engagement, and conservation organizations' work. Here are some key aspects of Sri Lanka's elephant conservation. Protected areas. Sri Lanka has designated several national parks and wildlife reserves where elephants are given protection. These include parks like Udawalawe, Yala, and Minneriya, which are known for their elephant populations. Habitat restoration. Efforts are made to restore and protect elephant habitats, including reforestation projects and the creation of wildlife corridors to connect fragmented habitats and allow elephants to move between different areas safely. Human-elephant conflict mitigation. Sri Lanka faces significant human-elephant conflict due to the overlap of elephant habitats and agricultural areas. Various measures are taken to reduce conflict, such as the installation of fences, construction of trenches, and implementing early warning systems to alert communities about elephant movements. Community involvement. Engaging local communities in conservation efforts is crucial. Programs are implemented to raise awareness about the importance of elephant conservation and provide support for livelihoods that are compatible with elephant conservation, such as ecotourism initiatives. Law enforcement and anti-poaching measures. Strict laws are enforced to prevent poaching and illegal wildlife trade. Law enforcement agencies work to apprehend poachers and traffickers involved in elephant-related crimes. Research and monitoring. Continuous research and monitoring of elephant populations help conservationists understand population trends, behavior, and habitat requirements, informing conservation strategies and management decisions. These conservation efforts are essential for safeguarding Sri Lanka's unique elephant population and ensuring their long-term survival in the wild. හැබැයි දිය දානම් අග්ගල් ගැවුවොත් නා පුළුවන් අර කෙලින් කරන්න. ඈ එදත් පෙරළු ඔය වගේ ඉඳලා මේ එහා පැත්තට ඉන්න බැරිද අපිට කිව්වා. පුළුවන් කපලා ගමු. වටේ. බලමු ගයි කකුල පේනවද කියලා තුවාලට. මේ තියෙන්නේ යටි කොට ගැලවෙලා තියෙන්නේ මේ. මොකක් කරනවද? මම පිළිවෙලින් ඉන්නේ. එපා මෙතන ඉන්න. ඉස්සරහින්. තියෙන්නේ. අර මේ ක්‍රීම් එක තියෙනවා. මල් ඉස්සරහින් ගන්නවා. කොහොමද මේ? පොටේ ගහලා. හරි. සද්ද වෙනවා. මේ නැස් දින වල පදල් මගේ කටුවක් තියෙනවා. කලින් බෑ. පොරෙන් ගස් පොරෙන්. අපි කන්දරවත්. අලේ ඔකේ කොහොමද කවුලන්න? ආරිසි කියලා වැඩිනේ. ඔව්. හා? සමියයි කමරයි. රෙස්ටොරේෂන් හොඳයිද? කවුලන්න. අකල ගන්න වේට් එක. යා. හරි ගෑ. මේ ඔකේ මේ නීල් ගලවලා ડોක්ටර් හරියට ගෙනියන්න.
Tuh, mali tumbuh bareng meten mang. Mana ada galau lagi nih? Kita berapa adu kerja? Ada. Galau lagi. Lili galau lagi. Ada apa dapat? Dokumen gana. हाँ गान गान अंदर आड़े सारा गान में आकर नीचे गया क्या Daun itu lah, itu kan aku parah tuh. මේක මේ ඇතක් යන පාරක් තියෙනවා. ගල්ලේද? ඈ මේකට ගත්ත ගල්ලේද? ડોක්ටර් नहीं नहीं මේකේ ඇතක් යන බහපු පාරක් තියෙනවා. एक था අන්න බෑ අත කොච්චරද ගහද? තව තියෙනවද දෙන්න මට ගහන්න. මේක බලන්න. ඉවරද? ඉක්මනට දෙන්න මොන හරි ගහන්න තියෙනවද? कोमली देखो මලි ඔතනින් දෙන්න. තව අයද තියෙනවද? नहीं इधर आकर අය දෙකක් ගහමු. අය මේක ගහන්න. बेरासी ने नक्का क्या हुआ ने? एक टाइम नहीं है? कहाँ हमारा? कावे आर के बागी मत संग आर के बागी करने का एक ना ऐसे नहीं आ रहा था अरे क्या ඒකේ තමයි මූලික තුවාලේ. අහුන් නැතුණාට අපිට. මේ අර ක්‍රීම් එක ගෑවේ සර්. එකත් හොඳයි. ඔයිල් ක්‍රීම් එකක්. හරි දැන් දෙන්නද? දෙනවා හොඳ බාර. දැන් අඩින්න දැන් තව ටික ඉන්න බෑ. පැස්සක් ඉන්නේ නැහැ. නේ අඩියනවා ගහන්නද? කොටි ගන්න ඉස්සරහ. වල්නේ. මෙතන අපිට ඉන්න බැරි තත්ත්වයක් තියෙනවා. ඔව්. මම කරන්නේ ඒ හරි හරි මේක හරි ගහන්නද ගහන්න. හරි. හරි. පැස්සක් එනවා වැහගෙන. හරි ගහන්නද ගහන්න අවුලන්නේ. ඉතර අයිය දෙන්න හොරන්නේ. Anda? Oi. හරි සර් දුන්නද? දෙනවනා කියන්නේ. හරි.